Hayırlı kech, hurmatli millatdoshlar, hurmatli do'stlar. Meni eshitasiz deb umidlarim. Mikrofonga söyleyiniz biraz. Birinchidan bizning Ravil Kelimovich Ahmedjon mutlaka Qozondan qaytib kelganmasga shunga ko'ra bu chorani boshladik. Amma lekin uning salamlarim u yo'lda bo'lsa da sizga yetkazam. Bugungi choramiz Finlandiyada chiqqan Finlandiya tatarlari degan ismdagi bizning tanilgan shaxsimiz Finlandiyadagi tatarlarni birlashtira turgan musulmon jamiyati yetakchisi imom xatibi Ramil Hazrat Bilayevning bu kitobning prezentatsiya bilan bog'liq. Hamda so'zni Ramil Hazratga berasim keladi. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Emil Efendi, hürmetli dostlar, kardeşler, sizni her biringizni keçte görü, sizin bilen görüşü benim için bir zor farklı. Çünkü Moskov'da okudum, Moskov'da şahıs olarak öldürdüm diye etkiledi. Hem ondan Finlandiya'ya 18 yıl gidip vardan idim. Yani Allah Teala'nın rahmeti bilen tağında şuşunday matur çaralarda görüşerek nasip buldu. Kilgeniniz için bir zor rahmet. Kübra gidip biz materyallarımızı şu prezentasyonun devamında meydana çıkarırız. Lakin en birinci emniyetler edim. Dürüstten de Emil Efendi'nin sözlerini aytırga. Çünkü bu bizim planımız. Bir yıl evvel kitap çıkarttık. Ravil Efendi Ahmetjon bizning vakilimiz hem ondagi ulu şahsımız aytganida Ramil ayda biz o'zimizning vakilligimizda senin kitabının prezentasyasini yasaymiz degan edi. Lakin bizga qarshi pandemiyalar araya keldi, turli boshqa choralar keldi. Shunga ko'ra munosabat bo'lmagan edi. Hem bugün biz bu kunga erishdik. Hem Ravil Efendiga benim ihlas hem tiren rahmetlerim bunday mümkünçilikni bergan için. İkinciga biz bu çorani uyushtirgan vaqtida bik nurlarimizda Emil Efendi bilan edik. Har kunni turli situatsiyalarga qarab demak necha kerak bizni o'tkazachak, biz kimlarni chaqirachakmiz. Bu kechaning buldiri için Emil Efendi bik ko'p kech qo'ydi. Ularga da bik tiren rahmetler. Bunlara ko'ra biz inşallah umr deb umidlanamiz. Hem kübrek indisinin vakitini alınacak ki sözüne kiri Emil Efendi'ye tapşırım. Ramil Hazrat bizning rahmat. Bizim program boyunca hazır Finlandiya'dan selamlar. Sözünü Finlandiya'dagi İslam Cemiyeti'nin yetakchisi Gülten Badriddin'e berasiz keladi. Değerli mesken Tatarları, Finlandiya'dan sizge kaynar selamlar tapşıram. Bugün sizinde bizden Ramil İmam'ın disertasya kitabı turunda cevapsız hem de anda big king ravişte bizden Finlandiya'da Tatarlar niçe yargıdaktları bizne, dilimizni, dinimizni saklaganız deyip niçe tormuş bitken biz anda yapşı itip yazılgan. Sizge bu disertasya turunda, bu kitap turunda sizge barıgızda da ınışlıklar, bu kitaptan sizge fayda olsun deyip ümitte yaşayın. Rahmetler. Rahmet. Nigine de prezentatsiya ko'chganga qadar bir nigine bo'ladi degan aytgandim. Bu bunday kitoblarni prezentatsiya ishlari u har vaqtda to'lqinli. Hatto bu prezentatsiyaning 3-chi marta bo'lsa da birinchi martaba bizning prezentatsiyamiz Sankt-Peterburg shahrida o'tdi. Yani bugungi kunda bizning aramizda turgan Alfiya xonim Rahmatullayning jingil oyog'i bilan aytira kerak. Boshlab yuborildi o'g'limlar bu yil fevral oyida bik motor ettirib Rossiya universitet Rossiya Imperskiy bibliotekada o'tdi. Motor ettiribgina andan so'ng Jaykenlarında Kazanda
Tataristan Fenler Akademiyası bilen birgelikte ötdü. Şolay prezidentke ayrım ettirtip Rüstem Minnihanov takdim edildi bu kitap. Hemen bu bugün de üçüncü şunday zor külemde matı getirtip prezentatsiya biraz tulkunandıra. Eğer de biraz eğinsem tek okuma kilip çıksa faydalı zararım. Min o tekinde var söylesem biraz onlara olur dedim. Tema kelgen vaktında Finlandiya Tatarları bilen tanışuum 2000 yılının dekabr ayında buldu. Müftü Hazret Ravil Gaynuddin o vakitte men Moskva şehrinde imam bulup işleydim. Hem şulukta Kolomna şehrinde imamçılık vazifen alıp baraydım. Yüzün binide bölmesine çakırıp men Ravil Hazret Finlandiya kunak imam bulup çakıralar. Barasındır deyip sıragaç. No kim indi Müftü Hazret'e yok deyip aytdı. Şunlara göre ettim elbette Hazret. Tilep barabız hem şunun bilen birinci mertebe Finlandiya'ya dekabr ayında baruğum idi. Hem şunda tanışkaç birinci mertebe anladım demek. Bu bir kızıklı bir tema. Çünkü Finlandiya'da 1000 kişilik bir keçirekkene diaspora, neyse o 1000 kişilik bir avul degen söz. Mene şol diaspora üzün tirli haklardan saklagan hem saklanılığına tekrar eleştirgen de olanı. Niçe gerek ol mümkünçilikler barlıkka kelgen hem şol vakittan kızıksını uyangan idi. Bu fenni derecede bana öğrene başladığım Kolomna Pedagogik İnstitut'ta okugan vakitinde demek, tarihini okugan vakitinde hem şunun boyunca disertasyonu o vakitte yazgan idim. Hem onlardan sonra ol devam etildi Finlandiya'ya Müftü Hazret'nin hayır fatihası bilen hem ol Finlandiya İslam Cemaati'nin çakıruğu boyunca anda gitkeşten ulanda devam etildi. Hem Allah'a min şükür 2010 yılda Helsinki Üniversiteti meni demek student olarak kabul etti. Doktorluk disertasyonu yazarga mümkünçilik berdi. Hem şu vakittan başlap endi aktif ravishte dokumentlar, tarih, kişilerin eylerindeki bulgan arxiv yazmalar, eski hatlar, videolar, resimler, alar bütünüsü biraz tekşire başladım da hem bu temaga nıgırak kire başladım. Hem ahırında bu disertasiya 2017 yılının 27 noyabrında hazır buldu. Helsinki Üniversitesi'nde ol yapılanıldı. Hem yaplау da bekni kızık alıp barıldı çünkü Helsinki Üniversitesi disertasiyonu Rus dilinde yazarga mümkünçilik berdi. Yaplау Tatar dilinde vardı. Demek ol aytib bola birinci şunday disertasiya kasası Tatar dilinde yaplarga mümkünçilik buldu. Çünkü bizning opponent edeninden Kazakistan'dan Yulay Şamilovlu Amerika Tatarı ol indi şu bütün yaplау disertasiya oturuşun Tatar dilinde alıp bardı. Hem onlardan sonra o disertasiyonu yaplау oturuşunda birinci mertebe Finlandiya'ya Tatar Kongres başlığı bularak Vasil Şayxraziyev kelgen idi, Rabil Gayazevich. Mene ol indi bu kitabını körgeçten Eyder Amil biz bu kitabını Tataristan'da Kazan'da bastırıp çıkarık deyip kitap olarak şimdi bir ideyanı bergen idi. Hem onun şu hayır fatihası bilen hem prezidentinin kabul ettiği bilen bu kitap mene Tataristan'ın grant bilen basılıp çıktı. Kitabın içteliği jide ilişten tura hem mene bu jide ilişini siz hazır görəsiz. Kıskaça kana bu ilişler turunda sizge biraz məlumat bilesim kileri demek. Nerse turunda bu kitabın içteliği aytiler. Eğer de birinci ilişki karasak, benim en birinci niyetim idi, bunu İngiliz dilinde ya ki Fin dilinde bastırıp çıkarırga. Hem birinci ilişkide Tatarlarının umumi tarihini verirge. Demek kimler Tatarlar, kayan kelip çıkanlar, dünyada nindi Tatarlar var, niçe gerek Tatarlar belki keçere gruppalar birbirlerinden almaşınıp durarlar. Şulay yok. Tüben Novgorod Tatarlarının tarihiminde kirttik çünkü siz bilesiz Finlandiya'ya köçüp gitken Tatarlarının 99% Tüben Novgorod ülkesinden hem aytib bola bir avuldan demek bu Aktuk avulundan mene hazırgana kinoda siz kördüğünüz anı hem şu maglumatni berүүnün sebebi çünkü biz Tatarların da Allah'a şükür bunlarını biliriz lakin Fin halkına tağında keng kölemde zorak getirtip berүүgө niyetimiz var idi.
İkinci ilişinde söz bara Tatarlarının Finlandiya jirliğine kile başlağı turunda. Demek Tatarlar Tüben Novgorod ülkesinden indi Səudiya işleri bilen şekillene başlagaç, alar en birinciye bara başladılar. Tüben Novgorod'a, Moskva'ya, Peterburg'a, hem Peterburg aşağı 1870 yılda Әкреннән Finlandiya kile başladılar. Hem Finlandiyadagi şu şehirler, avullar bilen tanışıp bunda әкрен генә yüzlerini sala başladılar. Kayberler indi 1890 yıllarda kibitler açıp şunda kalgan. Bütün kitabını sizge söylemeyeyim, kıskaça kınatam çünkü anlar sizin özünüzge de mümkünçilik kala biraz bu kitabını okurga. Mene bunda siz görəsiz, birinci Tatarlar mene şuşla ettirtip yüzlerinin yanında kiyim salım alıp mana bularga aytılgan uzilchi deganlar, demak uzillarni olib endi turli shaharlarga yurganlar. Narsa bunda qiziqsandira, demak o vaqtda uzilchilar o'zine göre bir motor daraja bo'lganlar. Chunki ko'rasiz, kostyumlardan, galstuklardan, ak kulmaklardan shaharlar, avullarga borib shu ayberlarni satganlar. Anlardan so'ng diaspora bo'larak formalashuvi, shulay bik qiziqli bir ayber, chunki men tanıştığım indi turli illerdagi diasporalar bilan, misal uchun Estoniyada bar Tatar diasporasi. Anlardan so'ng bugungi kunda Yevropaning har bir elinde o'z diasporasi bo'la boshlaydi. Eski diasporalardan Amerika diasporasi var, Avstraliya Tatar diasporasi var. Demek bularning her birisinin özünün bir tarihi hem özünün bir forması. Şulay yok ayrım ettirtip Finlandiyada yaşayan Tatarlarının da bir diaspora forması var. Hem şu formanı öğrene başladı. Demek alar niçe gerek ol diasporanın barlığa getirgen nindi prinsipleri var, nindi alarının ayışmaları var. O ayışmalar nindi yollar bilen şığırlarlar nerse işliler, alar bir tanesi şulay bu kitabın içlerinde var. Anlardan so'ng din meselesine kelgende, din ol bar etek kişilerinin ışanıcılığına tügül, şulukta din ol milletini saklap kaldıra turgan bir faktör olarak anlayırandı. Çünkü Finlandiyada bigirekte 1925 yılda bütünley iki il arasında çikler yapılar. Demek eğer de güzelliğimize getirsek şöyle deyip birisinin eti enisi Finlandiyada, balaları avulda. Yaki kirisince balaları gitken Finlandiya geçlerge eti enileri avulda kala çikler yapılar. Artık birinde ilimte yok. İlimteler 50. yıllarının demek Stalin ülgeçkine barlığa kiliye başlıyor. Yani bu yabuk bakatında nişlerge 1000 kişi Mağlarga gerek niçekler üzerine saklarga hem din ol bir faktör bulgan. Dinnin eğlenesine yığılganlar şu jıyılıp bütün uyuşmalarını da Finlandiya İslam cemaati bolsun, Tampere İslam cemaati bolsun, başka cemaatler alar bütünüsü din bilen beyli bulgan. Demek dinnin kiresine halkını jıyıştırganlar hem din ol milletini bir saklıtırgan bir faktör bulgan. Onun için bu sizge indi tanış bina, bu Yarvimpe şehrindeki meçit, demek ol aytib bula en birinci meçitlerden, Finlandiyada tüzülgen meçitlerden, ol tüzülgen 1942 yılda hem 50 yılga yakın bu Yarvimpe şehrindeki Tatar meçiti Jir şarının en tünyak meçiti bulup durgan. Demek onlardan işterek meçitler bulmagan. Bugünkü günde Naril şehri var, Tromsø var Norvegiyada, ol yaklarda demek meçitler yukarırak var, lakin bu üzerine göre şunda bir kızıklı fakt. Şimdi şulay yok, sizin bir ilişkiniz bunda kimler Finlandiyada bulganları var, biləsiz Helsinki'nin ortasında, Fredrik uğramında şu bizning 5 katlı binamız var. Bu da binanın tip maksatı Tatarlarga dini jıyılışlarga hem milli jıyılışlarga bir mümkünçilik berүү degen bir bina. Hem şulay yok Tatarlar bu binanın iç katın ana arendaga berip özlerinin demek alıp barırga akça şundan tabalar. Anlardan soň bir kızıksındırdı, men ince gerek soň bugünkü günde bigirek de bizning Tatar tilimiz kızganışka karşı bik ezeye bara. Assimilyatsiya degen bir narsa ol Moskva şekilli zor şehirlerde bik katala sezilmez de, çünkü bunda köp çaralar var, konsertlar, munda jıyılışlar var.
Mana çit illerdagi keçerek onda diasporalarda bik katı seziler. İng birinci katnaş nikahlar var. Katnaş nikah ol vakit anlatanın etnisi mi anisi mi ol Fin, Şved, İngiliz yaki başka türlü milletler. Ol iki kultura medeniyetinde üse. Şunlara göre bizge kerek edenler herhalde yüzüme kerek edenler mi? Niçin gereksin Finlandiya'da bugünkü sekinde kadar da 4. buğun Tatar tilinde söyleşi. Nindi faktörler bulgan. Nerse alanı etergen. Elbette anda bikmek bulgan okutu meselesi. Demek Finlandiya'da okutu başlangan indi 30. yıllarda. Ona getirdi, okutucular getirilgen. Ortada okutucu bu Gibadullah Murtazin, Tatarstan'dan üze. Lakin birinci Dünya Savaşı'nda Alman'a esirlikке eylegi. Ondan sonra Finlandiya'ya gele, hem Finlandiya'da uzun yıllar okutuculuk işini alıp barar. Onun şagirdleri bugünkü sekinde de yaşaylar. Kimler demek alardan bilim alganlar, hem alar şu bilimlerini alınırdan devam ederler. Mana şu zor bayramlar ötkürgenler, hem bu bayramlarda elbette söyleşi tili ol Tatar bulgar. Hem nersesi en kızıklı bu Tatar tilinde söyleşi ol bugünkü sekinde katnaş aileler içinde de biknik saklanıla. Demek eğer de eski zamanda milletini saklav ol din bulgan olsa, bugün artık ol din andı zor faktörü yuganı, ana gerektir aytırga. Lakin bu til saklav ol din şekilli yüzüne göre. Demek anın şunday nıktatalar. Misal için benim şekillerim arasında bizim mahallede öyle bir 20'ler balalar giriyor buraya. Mana şu balaların arasında belki 30-40% balalar alar katnaş ailelerden kelgenler. Lakin onların tilleri şunday yaxşı. Onlar şolay bik tilep Tatar tilinde söyleşerler. İskiterlerler. Hem uylaşanın niçe gerek bu anlata etisi yaki anisi şunu getirtip Tatarlar bu tilini. Onlar dinde andi aktif bulmasalar da lakin til meselesini onlar anlıyorlar demek kiretleye girdiler. Şunlara göre bu til 50 günge kadar saklanır. Lakin etesim kile ol da ağır mesele demek tilini saklav. Jingil değil. Şolay yok. Til saklauda türlü medeni çaralar. Bigerek de Finlandiya'da bik indi tanılgan çay kiçesi degen nerse var. Çay kiçede Tatar tilinde programlar, konsertlar, türlü viktorinalar diye aytarsın ki indi ötkürüle. Mana şu binanın içinde ol bik jiş. Bu pandemiya bik načar boldu ol yaktan demek bizge jıyılarga mümkünçilikler bolmadı indi 2 yıl gana monday çay kiçeleri biz bulganı yok kızganычıga karşı. Lakin bik ümitlerine biz pandemiya bitkenden soň tagında kübevler şunda jıyılırız hem bu tradisiyonu devam ediririz diye. Indi Türkiye'nin taksiri ol yaktan bik güçlü çünkü aytkanımça Rusya bilen, o vaqtda Sovet Rusyası bilen elimteler, tuğan ağullar bilen, tuğan kardeşler ezilgeç, Tatarlar izli başlaganlar nindi ilden yaki nindi yaktan üzerine medeni hem dini bir yardım alırlar. Hem ol vakitte birden bir azat Türkiye milli bir devlet o Türkiye bular. 20. yılda adalıkta kilgeç. Mana şu Türkiye'den kitaplarda kilgen, okutucular da kilgen, imamlar da kilgen. Mana alegine bizning so'nggi imamımız Türkiye'den kilgen imamımız vafat etti. Merhum Atasever Ahmet Naim demek ol mengere dünyaya ko'chib ketdi. Lakin onlarning rolü bek zor. Çünkü aytasim kile bizning bir Tatariston bilan ilimtalar mahallaniki 1960 yıllarının ahırında gana başlanıp gitti. Çünkü anda hatta Tataristan yabık, anda barıp bulmayın. Ufağa barıp bula, demek dini nazarat bilen biraz evvelrek indi ilimteler barlığa kelgen. Lakin Kazan'a barıp bulmayın. Çünkü Kazan yabık şehir, anda ilimteler yok. Mana birinci şu artistlar 1968 yılda kelip gene Tataristan bilen ekirin gene ilimteler beylene başlagan. Hem şunda şu diaspora Tatar biz bir Türkler değil biz Tatarlar deyip kübret Tataristan yagana hem Tatarçılık yagana avuşana başlaganlar. Mana bu demek o tarihtagi Tataristan bilen beylənişler. Hem elbette soňky yıllarda Rüstem Efendi Minneharov'ның mahallebizge kilüleri, biletler berüleri ol bizge Tataristan bilen beylänişler nık ikenligini ko'rsatadi hem
инде без бер дәм халык бөтен һәрберебез татарлар буларак үзебезне бүген көндә хис итеп, алынга таман шушы ният белән әмәтләнәбез. Ахырында анализ бирелә. Бу бөтен димәк тарих, бөтен нәрсәне уйлап бетергәннән соң анализ бирәбез. Димәк, ничегрәк кечкенә бер диаспора, ул кечкенә зур, ләкин ничегрәк ул үзе саклый ала. Шушы Финляндия диаспораның нәтиҗәсендә, яки аларның тәҗрибәсенә таянып. Һәм сезнең игътибарыгызга бу китапта менә бу шушындый бер модель тәкъдим ителә. Бу модель, димәк, ничегрәк Финляндиядәге татарлар үзләрен саклый алганнар. Димәк, бу русча әйтмәсләр рабочая модель, эшли торган модель. Моның уртасында күрәсез, бу этник группа, әйтик мисал өчен инде Мәскәү шәһәрендәге татарлар дип әйтик. Монда күп төстә ул бөтенесе димәк монда күпчелек, бөтен Мәскәү халкы дип әйтик. Аның арасында бер кечкенә зур ләкин этник группа бар, татарлар. Аларны әгәр дә без чагыштырсак Финляндия татарларының тәҗрибәсенә таянып, ничегрәк үзләре саклап булыр иде. Әлбәттә, беренчегә алар матди яктан, финанс яктан бәйсез булсалар, чөнки татарлар димәк иң беренчегә Финляндиядә шулай ук тырышканнар бәйсезлеккә барырга. Акча кемнән сорамаска, үзләре ул акчаны булдырырга, биналар төзгәннәр, ул биналарны арендага биргәннәр, бизнесменнар ярдәм иткәннәр, димәк, ул диаспораны һәм ул общинаны булдырырга. Аннардан соң әлбәттә ул дәүләт белән яхшы элемтәләр һәм ул диаспораның içində адәтләрнең һәм урыфларның активлыгы. Димәк, аны мөмкин кадәр бик актив итәргә. Күрдегез димәк. Алар анда чәй кичәләр дә бар, намазлар да бар, укыту да бар, бер-берләре белән сөйләшү дә, аралашу да бар. Димәк, авылда шикелле, авылда бит син күрешенә сорап тормыйсың, сиңа иртәгә сәгать 5-тә кирергә ярыйм юкмы дип. Син шунда гына барасың да ул киреп, "Хей, салам, ишәндә, хәзер шунда чәй ичеп куябыз синең белән." Дөрес бит? Шулай ук Финляндиядә булган. Мәсәлән, Ярымбаш шәһәрендә хәзер күрдегез, бер-берләрен кем дә сорап тормаган, сиңа килергә ярыйм, кирә шунда утыра да чәй ичә дә, шунда бераз генә гайбәт сөйләп ала. Ну, нормаль. Әлбәттә, дәүләтнең дә ул азчылыкка караганда сәясәте яхшы булырга тиеш. Әгәр дәүләт аны басыра торган булса, мисал өчен, әгәр Финляндия милләт азчылыкларны баскан булса, алар яшәй алмаган булыр. Татар телен һәр вакытта актив рәвештә куллану белән, гаиләләрдә булсын, чараларда булсын, башка якларда бердәмлек. Әгәр дә Финляндиядә, мисал өчен, 10-20 оешма булса, ул 1000 кеше арасында, ул бүгенге көндәге бу дәрәҗәгә килә алмас иде. Безнең тәҗрибәләр бар, кызганычка каршы төрле илләрдә, ул Россия турында гына димәк, төрле илләрдән тәҗрибәләр бар, һәм бердәмлек булмагач, ул андагы оешма, андагы татарлар бик алынга табан бара алмаган. Моның Финляндия татарларының бердәмлеге дә бәлки булмаган булыр иде, әгәр дә курку булмаса иде. Курку Россия димәк каршысында сугышлар булган, шул сугышлар арасында димәк, андый бердәм булырга этәргән. Әлбәттә, дини практика ул инде актив булырга дин ягыннан да һәм шулай ук аның инициативаны да шулай ук үзеңә кирәк күрсәтергә. Китеп тормаска кемдер синең өчен килә эшли ди. Мен ниләрдә бит теге бу әгәр дә мин әле бу татарларны Финляндия татарларын мактап түгел, димәк, бу фән ягыннан аны тикшерү тырышам уйларга. Димәк, авылларда булсын, шәһәрләрдә булсын, тырышканнар ничек тә булса ул инициативаны үзләре чыгарырга, биналарны булдырырга, намаз урыннарын булдырырга, оешмаларны булдырырга, димәк, шуннарга күрә ул менә бу модель бар, билгеле бу модельнең бәлки үзенең кимчелекләре бардыр. Әгәр һәр хәлдә сезнең тәкъдимегезгә менә шундый бер ни бар. Бу китап булмас иде, әлбәттә, әгәр дә Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевич хупламаган булса, чөнки әйткәнемчә, димәк, бу китап тулысынча Татарстан грантына бастырылды, байтак кына зур сумма бирелде. Бу бастырылыш өчен һәм менә әйттем, Татарстанда аны президентка тәкъдим иттек июнь көннәрендә. Һәм әлбәттә аерым рәхмәтләр Васил Абдулгаязов углы Шайхразиевка, чөнки ул димәк нидә иде, Финляндиядә иде һәм бу проектны практикада ул бик этәреп һәм алынга табан алып барды. Татар бала
Nəşriyyətinə də dilərim rəhmətlərimlə aytırıq, çünki onlar nıq rəvişdə bu proyektini alıb bardılar, həm praktikada alar bu kitabın demək, monday matur buluğu, iştəligi, demək, rəsimlərinin sifatlı buluğu, alarının təcrübələri. Həm şolay bu kitabqa küp kişilər yardım etdilər, alarının birisi benim yanımda şunda oturgan İslam Hazret Zaripov. Ol işini başlagan vakit oyun Hazret bilen bir gün kelimtede idik. Hazret ete kengashtik, dim baktık, bunday birler nedir işlere kirek deyip bütün vakit elimtede bulup, onun da bu kitabını işlevde zor elimtesi var idi, hem yığıntısı oldu. Büyük zor rahmet Hazret sana bu yardım için. Hem elbette diler idim rahmet sözlerini aytırga üzümün aileme, mene şunda Gülfiye Hanım oturra benim hanımım. Demek bu bilesiz kitap üzümden özü bulmayayım, bunda kitap nerede kitap onlara göre belki Allah'ın şu sabırlığı için hem sabırlı edip bu proyektini kabul edip ahıra kadar etken için demek zor rahmet. Malalarga da demek anda İrhan İlyas oturgan sizge de zor rahmetler. Təqdimləriniz vardır, şularını Hazrin Cəmratı bula yönəldirgə Ramil Həzrətə. Həmin də başdan sözünü bugün bizning ehtiramlı qonaq Ruşan Həzrət Abbasovga berəsim kilər. Siz baqa oylab turğunuz, təqdimdir sorular tur. Bizə rəhmət. Hörmətli Ramil Həzrət, Emil Efendi, hörmətli bizning din qardaşlarımız, qardaşlar, sizni şu gününden selamlayım. Çınlap da büyük aktual, büyük yılın gerekli hazırgi vakitte bizim tema getirildi. Neçe gerek bizim Tatarlarımız Finlandiya'da yaşayıp, özlerin dinlerin saklap, dillerin saklap, bugünkü günde maturgana özlerinin tırmış yollarını alıp barganda, bu tema büyük yakın, çünkü indi Ramil Hazret aytып koydu. Bizge birinci şu yollarını hürmetli bulgan Mufti Şeyh Hazret Zeynuddin açkan idi. Kaçan o birinci yüzü Finlandiya Tatarları bilen tanışıp, hem de bizge kaçan indi Allah'a şükür granisalar açıldı. Çağrılar kile başladı. Konak imam bularak biz yeredik. İslam Hazret'i birinci tapkır bulup kildi. Meyada turu kildi. İkinci yaktan da üzümün 25% şol Aktuk avlundan, eti yağından turu kile. Şunun için bu kişilerde yakınlar, doğanlar kebek bulganlar. Çünkü çınlap bu tarihine eğlenip hazırki vakitte minulum büyük gerekli materyal bulup çıktı. Ramil Hazret'e rahmetlerini bildirem. Özüm rəhmətlərini oxudum, çünki büyük gerekli materyaller şu kitapta, anda tarih boyunca da ikinciden ailelerinin bulgan tırmışları ol da büyük yakınlayta dip aytırga mümkün, çünki kaçan sen özün sizip neçe gerek kalıp güçtü, nindi ağırlıklarını kürdü, ama Allah'a şükür özlerin anda taptılar. Özleri Allah'a şükür büyük dereceye mindiler, çünkü bir neçe kişi de zor diplomatik yağından da güçtüler. Hatta safir bularak Finlandiya'nın temsil bularak safir pasol şu devletinin de Tatar kardeşlerimiz şunda büyük dereceye minip Finlandiya'nı indi təqdim ettiler. Şu safir bularak da ilişkileri bularak da yaşıyorlar. Hem de eş mekanları bulsun. Anda indi özügeç gördüğünüz Allah'a şükür hazırki vakitte da videodan da görüp kaldık. Türlü eş mekanları bulgan kişilerimiz. Hem de bütünüsü büyük matop Tatarca söyleşir. Biraz akcentları var indi. Biz Finlandiya'dan geldik. Hem de biz tecrübe içinde Moskova ülkesi imamlarını alıp anda da gittik. Onlar da görsünler neçe gerek hazırki vakitte bizim Tatar ayışması yaşı bir matur konferensiyanı uyuşturduk. Rezolgin Fakhriddin'e bağışlangan. Hem de onların elde futbol türkümü de var. Onlar bilen de elde futbol oynap aldık. Şotlarını aytmayayım de. İn ahırında mı ayttım? Kim
шул футболда инде җиңеп чыкты, ул татарлар. Чөнки ике яктан да татарлар уйнаганнар. Һәм дә матур гына аның ахырында туган тел бергәләшеп җырлап та алдык. Шуның өчен Рамил хәзрәт зур эшне башкардың, чөнки Рамил хәзрәт ул минем дустым, без бергә укыдык та, бергә эшләдек тә. Аллага шөкер, шуның өчен аның белән тигез илемдә дә яшибез, гаиләләр белән дә Аллага шөкер. Мин юлым бу бик кирәкле безгә шундый хәзерге вакытта китап, чөнки бик файдалы. Һәм дә тагын да бик матур акцентлар куелды. Bu презентация. Үзегез күрәсез, татар халкы кая гына бармаса, нинди генә төрле хәлләр булмаса да, иң беренчедән алар үзләре югалтмас өчен мәчетләр төзеделәр. Хельсинкида булсын, Ярымбәдә булсын, үзегез күреп калдык. Япониягә да беренче кем мәчет Токиода төзеде. Безнең татар кардәшләребез Кытайлардагы булсын, Россиядә дә шулай ук. Безне Сибирь якларына халыкларны җибәргән булсалар да, алар беренчедән анда нишләйделәр? Мәчет төзиделәр. Чөнки мәчет ул шундый фактор, кайсы халыкны җыя торган урын, анда телне дә Аллага шөкер саклап килдек, анда да мөһим дин саклап килдек. Ул да минем бик шундый кирәкле акцентлар куелды. Шуның өчен зур рәхмәт, тәбриклим Рамил хәзрәтне шул аның фәнни ягыннан да үсү доктор буларак Хельсинкида сез үзегез хәзер тыңладыгыз. Татар телендә беренче тапкыр үзенең диссертациясын яклаган кеше. Ул минем тарихта кирәк. Шуның өчен тәбриклим Рамил хәзрәт алдагы шушы фәнни ягыннан да өйрәнүләр, тагын да Аллаһ тәгалә насыйп әйтсен, тагын да шундый кирәкле китапларны чыгартырга, чөнки ничек әйтәләр галимнәр, кем үзенең тарихын белми, аның киләчәген. Без Аллага шөкер бу тарихны өйрәндек. Алла берсә киләчәктә дә үзебезнең киләчәкне иншалла шулай яшьләребезгә дә, буыннарыбызга да калдырып, алар да белсеннәр, алар да шулай ислам динендә татар мирасларын саклап алга да итсеннәр. Рамил хәзрәт, без бик шат сезнең китапны турысында, китап турысында читәргә, күрергә бу китапны. Чөнки сез бик зур эшне тапшырдыгыз. Сез күрсәттегез. Шундый бұрынғы заманда шикелле фән белән дин бергә булды. Мин бик куанам, кайчан бу безнең дин кешеләре нормальный шундый диссертацияларны яза. Фән диссертацияларын, чөнки алар икесе дә бер фән. Biz kitap әзерләдек, ничектергәне баса алмыйбыз әле. Анда фән кешеләре, татар фән кешеләре, анда дин кешеләре дә бар, бер чөнки аны тарихтан күрсәтәләр, дин кешеләре аны күтәрә. Инде күрдек бик матур тормышын Финляндиядә татарларның. Без бик яхшы беләм Австралиядә тормышын. Мен хәтерлим нәрсәне теге Финляндия тормышын күргәч, нәкъ Австралиядә яшәдем. Но да бик зур проблемалар бар. Сезнең дә күбрәк беләсез, ассимиляция проблемасы инде. Ишенче буыннар инде вата инде англича, финча да үзләрен кушалар. Бик шитенеш. Ана, конечно, татарлар бик шитен. Моңа карасам да сез инде бик зур эшне тапшырасыз. Чөнки хәзерге дөньяның тәртипсезлектә кирәк үзебезнең тамырларын белергә, милләтен, динен. Аның инде бөтен белгән кешеләргә әйтәм, сез үзегезнең шәҗәрәләрне языгыз. Китап шикеллеме, шундый хикәя шикеллеме языгыз. Чөнки аны белмәсәгез, бер нәрсә булмаган. Бер нәрсә алдан күрмисез, белмәсәгез. Нормально ишенчесе инде ахырсы, әйтәсем килә минем инде иптәшем әйтте. Сез инде бер авылдан берничә аилә, без сез инде кушыласыз, сезнең инде үзрәк теге яңа торга хәлне кирәк. Кешеләрне дине ягыннан яңа хан кирәк. Чөнки сәламәтлек өчен кирәк эш. Шуның өчен аны ишеткә уйларга кирәк. Анда кирәк кешеләр кешеләр, теге акча турысында яхшы тормыш өчен килмәсен, милләт өчен. Чөнки алар күбесе инде яшьләр киләләр, инде яхшы тормышны тәмләшәргә,
Анда инде сезнең тормышы сезнең дә ул тәртипне саклыйсыз. Ул аеры булса да, аны күренә инде. Шундый гадәтләр, тормыш, татар теле, ул бик шәп. Ну инде бетерәм инде мин үземнең сүземне. Сезгә бик зур уңышлар телим. Бик зур фән кеше булырга, доктор булырга. Мен сезне чакырам, татарның фан җәмгыятенең, академик фәннең җәмгыятенең башлыгы, аннары Российская академия естественных наук, вице-президент и Татарстанның бүлегенең башлыгы. Шуның өчен мен сезне татар фән җәмгыятләргә чакырам. Сезне тарих буенча, математика, этнография, шул юлны инде тапшырырсыз. Рахмәт. Будете ли смущать, к сожалению, я не владею татарским как финским, друзья. Я хочу сказать, что совершенно согласна. Очень интересная книга, анализ. И самое главное, что единство, мудрость и бесконечная преданность татарскому своему народу. Вот эти три вещи, которые помогли сохраниться, чего часто у нас почему-то не совпадает. У вас это прям наяву и в анализе везде фигурирует. И как художник у меня вопрос такой. Сейчас наступает год материальной и нематериальной культуры. Я не заметила наличия этнических художественных вещей на протяжении всей вашей истории. Исходя из того, что из нижегородских деревень, или в деревнях ничего не было, хотя я сама знаю нижегородские деревни, там действительно плохо с народным искусством, не перешло ли что туда? Не создали и не выработали вы свою какую-то традиционную культуру в текстиле, в быте, в одежде. Понятно, по всех других традициях у вас все это сохранилось. Язык блестяще сохранился, но я не увидела опознавательных знаков, которые носят вот эту вот часть нашей культуры. Это просто исторически так сложилось, что все продано, потеряно, уничтожено и так далее. Или люди уехали вообще ни с чем. Выработалась ли у вас свой тренд финских татар? Я увидела там тюбетейки, ковры, что-то такое. Они не совсем похожи на ваши, может быть, ваши. Национальная одежда у вас осталась нижегородская, казанская, еще какая-то. Сейчас вы это будете развивать, не будете развивать? И последний вопрос вдогонку. Я просто восхищена тем, что у вас там происходит и что вы сделали. А думаете ли вы о культурном межэтническом туризме среди тюркских народов, среди народов России и русских в том числе? Иногда у нас ассимиляция, и очень часто происходит от того, что нас не знают, а в большей части не хотят знать. И если татарские семьи, что получается? У нас и татар, один татарин знает русский язык и всю культуру, а русский татарскую ноль. Вот это взаимное неприятие, и вот для того, чтобы это перебороть, понятно, что это надо в семьях, когда вот, я не знаю, может быть, нихать, может быть, свадьба, может быть, еще что-то, все-таки как-то вторую сторону обязать к тому, что, а вы поучитесь, а вы узнаете, а как там. И то же самое с туризмом. Для того, чтобы русские и другие на нас посмотрели, просто я знаю, большое внимание уделяется в Поволжье, межэтническое, и чуваши, и марийцы, и мордовцы. Вот как у вас дела? Спасибо за ответ. Да, спасибо вам за столь интересный вопрос. На самом деле, под этим углом я сам на историю татар не смотрел, но хочу сказать, что вы практически в вашем вопросе ответили на ваш вопрос, потому что вы сказали, что вы не заметили даже в татарских деревнях нечто подобного, да, их нету. А как известно, татары Финляндии, они унаследовали ту культуру, которую они с собой взяли из татарских деревень. То есть такого, скажем, художественного рисования. Зодчество, деревянное зодчество. Можно создать, можно развить, можно заимствовать. Я сейчас как раз к этому иду. Вот. Но в отличие от этого есть, конечно же, вот Шамазар подсказывает мне, есть художество Шамаиля. Оно было в Финляндии. То есть люди сами писали и на стеклах, и на других предметах также это было. Вот. Да. Ковры ваши? Да, то есть именно... Да, и ковры есть, да. То есть, может быть, в деревнях, но смотрите, есть еще и понятие, как раз в книге, смотрите, написано, что интеграция.
интеграция в чужую культуру и сохранение самодеятельности, она не может просто так происходить. То есть где-то приходится чем-то жертвовать. И один из таких моментов, чтобы не отличаться от финского культуры, было какое-то, скажем, какая-то ассимиляция. Да, какая-то ассимиляция была, которая может быть как раз чисто внешне заметна. То есть, если вы идете по улице Хельсинки, и вы встретите финна и татарина, вы друг друга не просто их не встретите. То как раз это и есть интеграция. Вы сами напоминаете. Отфиневший татарин. Я пока еще свой. А что касается по этнотуризму, были предложения и из Москвы, были предложения и попытки были, но, к сожалению, пока это не особо развито, потому что ресурсов не хватает. Молодежь надо туда. Значит, к моменту того, что вы сказали в вашем вопросе, татары преданно сохраняют свою культуру, я еще хочу к этому добавить, что в Финляндии татары это делают совершенно бесплатно. У нас в правлении сидят 9 человек, из которых только один получает зарплату. Это имам, потому что он работает, это его работа. 8 человек трудятся во благо общины бесплатно. И это с начала 1925 года до сегодняшнего дня, почти 100 лет, татары трудятся абсолютно бесплатно. Более того, сами вкладывают свои время и свои средства. Вот это и есть преданность безграничная татарскому миру. Вот она и бесплатная. Роза. Рамил Efendi Hazret, siz tulu vekaletli vekillikке de bizim rahmetimni bildiresim kelyapti mine bugungi uchrashuv uchun. Shul xatli ko'ngilli uchrashuv ham Hazret sizga zo'r rahmat bu ishingiz uchun, bu xizmatingiz uchun. Mine bu prezentatsiya vaqtida da filmni qaraganda da qarab rahatlandim. Anda bulgan günler esке düştü, yardım temeçte de tanış yüzler, tanış kişiler varsa da isketkeş güzel Tatar kişileri. Tatarның büyüklüğün, Tatarның dünya külem medeniyatta derecesinin urunun көрсетіп, urunun saklap тұрған халыққа рәхмәт әйтәсе килә. Нижегородский татарлар, Түбән Новгород татарлары бәлки бүтән татарлардан да иң пассионар татарлардыр дип уйлыйм. Чөнки без телне, динне сакларга тырышабыз һәр вакыт. Ve şunun bilen belki anlaşıla торгандыр Финляндия татарларының менә шундый үҗәтләнеп үз милләтләрен саклаганы. Һәм менә шушы халык белән мин горурланам дип әйтә алмыйм, чөнки минем анда бернинди заслугам юк. Ул татарларның шундый булуына. Аларга рәхмәтле булырга мөмкин һәм алардан үрнәк алырга. Бик зур рәхмәт сезгә. Так, ну, біріншіден, шынлап та Рамил сенің тыңлағаны мәйтен бұл мұнда тұрған татарлардан батырлық сөйлейсіз. Чиста сөздерді ойлап тұрам мәйтен бұл сөздерсе айтыр екен. Дұрыс айтады, матур Россиядан шыққан, но Финляндия соқлаған. Әбіл Россия тұрған тұтарша тұрышан бұлтап сөйлейіз консулалар. Рамил, тағы нәрсе, мен бұна әйтіп китап еді. Менімше, мұны Рамилдің Финляндияда бұл китабын шығару, біздің Мәскеу өлкесінде шыққан китаптың серуен шыққан. Біздің Татары под Москвой шықты 2009 жылда. Шылай тұрышқан. 2009 жылда. Татары под Москвой деп аталады. 2009. Бұл Рамилда ол китап бар ол. Онан соң біздің шықты екінші издание Татары под Москвой. Онысы шықты 2017 жылда шықты. Мен де бұлай бүтін ісіп өзіме дейтмеймін, метам біз бұлай ішайық, метам так кісілу ғылайын Рамил. Шаятып құна. Хотя влияние сылған Рамил. Соған көрі мұнда әттілеріне шынлап та өзіңнің туарихты білсәң, мына мұнда бұл бик зор нәрсе. Мына Рамилдің шул Финляндияға барып, бұндан барып жеткен мұнда шул китапларын шығару, бұл өзі бик зор нәрсе, зор нәрсе. Бұның үшін рахметтігіне әтерге бар. Bu енді бір яқтан. Екінші яқтан, мына басқа шенде бәләкей генә бір мисалны сөйләп китәм инде. 2013 елда була, без килдек Финляндияга. Рамил белән җиттек инде, сөйләштек, поштан күрсәтте, шул йортта булдык. Аннан соң шул йорттан чыккач инде безнең анда автобус көтә, экскурсионный поездка инде. Киттек нигә автобус ягына тора торган җиргә юлда зур магазин. Кирдек магазинга. Шул магазинда йөргәнне хәтерләйм, нәрсәдер эзләп йөрим, таба алмаем.
Şundan soň ittim de qırıda bir zor elem kile. Şunday. Ayya. Meydan var, Fince bilmeyim. İngilizce bilmeyim. Meydan çık sorargam ekan. Meydan nerse mene mınday nerse meydan вот это такая штука у меня есть мында deyip Rusça aytam. A o mene qaradı da bu mene Tatarça. Men Rusça bilmeyim bitti. Men Tatarça mene şuşa mene misal mene ömürge kirip kaldı hatırga. Yani her vakit iske sürüp degende kişilerde küldürem. Şulata şul bolgan hal. Meydan koydan nişik kilip çoktu da meydan mene tiginden cevabına tege yurttan kildik meydan. Mında kilip, mında nerse bir neçe yüz Tatar indi, menamda zurup, buna bir Tatar kelip çıktı. Meydan, ben şundu, elle zurtmayı uğraş deyince onlar şundu zorguna neydi, dikni, tozagına, belki hatırlayısın mı? O Atilla'dan da. Ayya, mena şurada israrşı bulup aldınız diye kızık oldu bana. Yani her vakit gülüp gidesiyle. Mena indi, Ramil'in otur xadım da buna şu birge oturganı da akan bilen birge oturuldu hayt. Bu akan bilen, ayya birge oturgan. Olar bütünüsü hatırda, bütünüsü arasında da var. Şoğa kadar bu bik yaxşı, şunday yaxşı ko'ngilga kirib qoldi. Şoğa ko'ra Ramil sena uğuşlar keleşakta da, şundaq da sen Finlandiyaga ketgandan yuqqa ketmagansiz, zo'r ishlar ishlading. Yani oldida zo'r ishlar var, şoğa ko'ra uğuşlar gana. Ben biletler olsun. Sizin bu snegege sıravızın başındaki snegegene bir zor edesin bile Tatar tili degenden biz bit 95 yılda Müşarabolarından bunda Moskva'ya geldik de uke başladıkken bizni Rabil Hazret kabul etkendan soň o vakitte Tatar mescitlerinde Tatar dilinde vaga söyleyuvchi olarak imam deb hazırladılar. Hem bizning şu bugungi kunda tilibizga bo'lgan muhabbatimiz tilibizga belki bo'lgan maqtan o'tgan darajasi yaxshi deb, lekin har holda endi kunda biz Tatar tilida söylesha olamiz. Ol tug'usincha Gulfiya xonim bizning o'qituvchimizning menanda o'tirgan edi. Bu anın 100% anın zaslugasi. Chunki bizga aytamdik, o tilga muhabbatni o'yatuvda. Bizga leksiyalar söyledi. Tatar tilining tarixini anlattı. Demek o dersden de pek zor iş kıldı. 4 semestr, 2 to'liq yıl Tatar tilini öğretti demek. Bütün isimden başlap Ravishine kadar bütünsünü öğretti. Şunlara göre tabii cümleler. Şunlara göre anaga qilib Istemedim. Men de Müftü Hazreti egzamin oldu. Bunun rahmet büyüklerine yaşlı hürmet gösterken için, söz vergen için büyük rahmet. Hatta İslam turunda kitaplar da Rusça şıra başladı hazır. Bit yaxşı kitaplar şıra. Maksus Ramil'ge bölekte ettim İslam mesela Müftü Gaymuddin onun kitabı. Ama Rus turunda şıra. Şuna göre iş bir көп. Siz Finlandiyada yaşaysınız. Bana bundağı kalgan şakirtlerimiz de Ruşanlar, İslam Hazretler, barımızda da Tatarşa'da bunu saklağa gerek ki teline din saklayı, dinine dil saklayı, şu hem isim saklayı. Kişinin nindi milletten bolganın onun ismi de saklayı. Bana şuşlarda saklap bizge alga baran gerek. Yanadan Mirqasim Osmanov yazgan 1-2-3 deb Xitoy tatarlari turida. Bizning Ramil yazgan oshchilik deb Fin tatarlari turida. Eskitkish. Şul kadar g'ajablanib tinglab o'tirdim. Mana o'z fikrlarin yaxshi itib, tirantin itib ayta olar har qaysi. Ulusu da, kişisi de, mana endi yoshlar hislarini de ayta olalar muzikada. Mana bu endi ali Tatar tili shunday tiran darajada o'zlashtirilgan, hamon saqlanishi ekani ko'rinib turadi. Shunga ko'ra bizga da bizni o'zdiralar bular. Shulay mas'ul tatarlari. Shunga ko'ra bizga da men o'zarada mana aytdim olaylik bo'lmas. Hem Ramil şuşani fen derecesine ko'tarib, fenni aylanishga kiritgan, naучный оборот deymiz, şuşani yozib. Mana şuşunday tatarcha temalarga, yaqin temalarga yozga kerak bizga. Rahmat Ramil, молодец. Begimde mosaik kitaberme bu zo'r. Tatarchasi qo'shancha kitobni. Bu bitirishcha tatarchasi qo'shancha. Tatarchasi Fanlar Akademiyasi tarafından tercüme kılıngan indi. Hem amin bilen iş alıp baralar. Lakin kızgın şarkısı husus var. Allah koşsa yakın gelecekte Tatar tilinden çıkarga dilekimiz var. Hürmetli Ramil Hazret, Ruşan Hazret, kadri milletdaşlar. Eng birinchidan endi men
сезнең рәхмәт сүзләрегезгә җавап тотам. Сезгә дә зур рәхмәт. Безнең мәчетебездә 30 ел хезмәт иткән, 86 елда вафат булган Әхмәтҗан хәзрәт булган иде. Без аның турында да бер китап язган идек. Аның турында шушындый бер сүз бар. Аны качан безнең мәчеткә хезмәткә чакырган иделәр. Бик күп туганнар шул Совет заманнарында әйткән иделәр. Барма, анда инде бик авыр булыр сиңа, анда сиңа зур начарлыклар китерерләр, әмма ләкин Әхмәтҗан хәзрәт шушындый миңа калса бик хикмәтле сүзләр әйтте. Ул әйтә, 1 минут милләтемә файдалы булсам да, гомерем бушка узмас дип уйлыйм. Шуңа күрә ул 1 минут гына түгел, Аллаһ Тәгалә анарга насип итте 30 ел дәвамында мәчетебездә хезмәт итәргә. Һәм дә инде сез чакырган идегез шул проектка бераз гына булса да ярдәм итәргә. Безнең өчен дә ул бик зур икрам булды, әлхәмдүлилләh. Шундый матур китап чыкты, бик матур, бик зур дәрәҗәдә сезнең диссертацияда яклау Хельсинки университетында булды. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәтләр һәм дә киләчәктә зур уңышлар. Әлбәттә сез әйттегез инде, сезнең китап ул тарихи ягыннан гына түгел, инде шул тәҗрибә ягыннан да бик файдалы, бик кирәкле булды. Сез аны шул яктан да инде анализ ясагыз, ничек Финляндиядә татар оештырылды, дәвам ителде. Шуңа күрә шул тәҗрибә ягыннан да миндә бер сезгә сорау бар. Без аның инде турында сезнең белән күп сөйләшкән идек, әмма ләкин башкалар да сезнең фикерләрегезне ишетсен. Без инде аңлыйбыз, беләбез, 19 гасырның ахырында, 20 гасырның башында безнең татар дин фикерендә ике төрле юнәлеш булды. Инде беренчесе кадимчылык, икенчесе җәдидчелек. Бүгенге көндә инде татарларның киләчәге турында, стратегиялар турында уйлаган вакытта, фикер алышыну турында күп кешеләр, күп дин әһелләре әйтәләр, инде безне саклый торган юнәлеш ул кадимчылык. Әмма ләкин җәдидчелекнең урыны Финляндия татарларында бик зур булды. Сезгә калса, сезнең фикерегез буенча, шул җәдидчелек фикерләре, җәдидчелек галимнары, алар нинди тәэсир иттеләр шул Финляндиядә яшәгән татарларга, һәм дә инде аларның тәҗрибәләрен без бүгенге көндә ничек куллана алабыз? Рәхмәт. Иң беренче җәдидчеләрнең зур өлеше Финляндия килеп китеп, Финляндиядагы яшәгән татарларга лекциялар укып, аларның оешмаларының төзегән вакытында ук инде нык тәэсир иткәннәр. Финляндиядагы эшләп килгән 1948 елдан башлап 1969 елга кадәр эшләгән татар мәктәбе шулай ук җәдидчелек нигезендәге булган бер мәктәп. Анында диннең генә түгел, диннең тарихы да, диннең эчтәлеге дә һәм umumiy maddeler de bulunur, matematika olsun, geografiya hem başkaları. Demek ol yaktan Finlandiyadagi şu mahalleler tüzüyor. Finlandiyadagi Tatarlarının üzlerini anlav, cedidçilik küzlüğü aşağı olan bitmesi. Hem bu sorulara cevap etkende, demek kadimçilik bulgan olsa belki mene biz görüyoruz bugünün küsükünde kadimçiler, alar Somali halkı, alar Arap halkı, alar başka türlü din, demek İslam dininde olan başka milletler. Alarның integrasyası Finler bilen bulmuyor niçikte. Çünkü alar oturup kalganlar demek maçının içinde gene. Yani bizim dinimiz var, bitti şunu bilen. Tirayımızda başka dinimiz yok. Tatarlar alay üz maçından tügül, umumi halı bilen aralaşkanlar. Bir misal. Bir kızı için misal getirelim, çekenle yaşaran anlaşılalım. Yarın peşeherinde Fatima Hanım kasibay yaladı bitni bir cırını. Yani, mana şu görüşteki Finler bilen bir dosturganlar. Hem bir kenne görüşteki Fin hatını, görüşteki bir Fin iri, bunların evine kirip, bik akırıp yılıp, eteyin, mana benim oğlum öldü demek. 8-9 yaşındaki bir Fin malayı kurgan. Mana şu Fatima Hanım kirgen, Müslümança olmalarını yugan, kefinlegen, hem mana ne, baştine Müslüman şekilde bilmeyenler, demek bunları sana kursattı. Bu kursiyata şuna ne kadar alar bir halk aralaşkanlar hem hatta demek halk olarak da dini yaktanlar. Şunlara göre etsin göre demek bizden eğer de kileçekke karasak nindi fikir bilen biz kararga tiyişli Tatar milleti bulardık.
Әлбәттә, безнең бар бик нык тамырларыбыз, традицияларыбыз бар. Ләкин без бүгенге көндәге фәннең дә, тормышның да артка калырга тиешле түгелбез. Димәк, без бүгенге көндәге традицияларны, тенденцияларны кабул итеп, үзебезнең милли мәнфәгатьләребезне күз алдында тотып, алынга куярга тиешле планнарыбызны. Шул вакытта гына без бу дөньядагы ярыш белән ота алабыз. Югыйсә, без дөньяның тарихында калачакбыз, кадимчеләр булып, кичәгә көн утырып калачакбыз. Шуннан күрә, димәк, бу бик кирәкле нәрсә һәм бу сорау өчен рәхмәт. Bizning Yoshlar Совeti vakili, Yoshlar Совeti yetakchisining o'rinbosari. Бик зур рәхмәт сезгә. Миндә бер сорау бар. Мин сездә күрдем презентацияда модель сохранения диаспоры. И миндә вот сорау, шул модель кайсы елдан используете для сохранения? И как вы считаете, шул модель можно ли использовать для сохранения диаспор других татар? Также было сказано, вот мы видео смотрели, что мечеть Кала, Кишлякте, вот, допустим, мин нижегородский татарин, это там Айлар нижегородский, ведь аулларда ведь тоже сейчас все опустошается, и ауллар становятся пустые, и это, наверное, такая становится даже проблема, если параллель сделать комплексной, как вы считаете, что проблему как надо решить без грязи, на без грязи? Вот, швай. Потому что раньше же в советское время, получается, как было, 4 ребенка, там несколько детей в семье, самый младший аулда оставался, остальной город Тялериде, укадылар, швайбит булды. Минем фикерләрем алып киттегез авылларга һәм беренче сорауга заныттым мин. Насчет модели. Да, по поводу модели, на самом деле, эта модель выстраивалась не 1, не 2 года. Это выстраивалось за всю историю татар-филяне, которые там были. То есть это ведь и в истории татар-филяне совершались очень много разных эпох. Во-первых, эпоха это было переселение. Второе, это эпоха войны со своей как бы бывшей родины, да. То есть это никуда не стоит, это нужно говорить вслух. Бывших, то есть бывали же и на фронтах, что встречались родственники с обеих сторон. Об этом даже есть целый спектакль в Калмыцком театре. Да. То есть это называется. Да. То есть потом строение финской инфраструктуры. Это все развивалось. То есть и проходя каждую эпоху, как бы она подстраивалась под это и сохраняла себя. То есть эту модель я уже как бы увидел, когда начал заниматься более подробно историей и современностью татар-Финляндии. И как бы выявлял вот эти моменты. Я не думаю, что эта модель касается только татар. Потому что это, мне кажется, касается любой национально-культурной, религиозной диаспоры. Потому что на самом деле очень много, и сейчас мы видим очень большие переселения народов. Допустим, в ту же самую Финляндию приезжает очень много новых мусульман, которые просто не интегрируют. Создают национальный гетто, религиозный гетто. То есть вот есть рабочая модель, которую можно было использовать. И как раз цель, почему я хотел именно в эту книгу внести эту модель, для того, чтобы показать и финскому руководству, сказать, что, ребята, вот у вас уже есть готовая модель, которую татары вам когда-то показали. Вы можете, допустим, для других национальных диаспор то же самое использовать. А то, что касается насчет деревень Нижегородской области, это не только проблема Нижегородской области, это проблема не только России. Если взглянуть на центральную часть Финляндии, она сейчас пустая. Все стекаются в Хельсинки и ближайшие города, там тоже все опустошается. Забрашиваются и церкви, и дома, и все что угодно. Вот. И поэтому хочу сказать, что это мировая тенденция. На самом деле, и много церквей стоят нерабочие и в Британии, и в других странах. То есть это к тому, что понятно, что нас волнует судьба и наших деревень, и деревень, которые, может быть, в Татарстане. Вот. Но, как известно, святое место пусто не бывает. Вот. Потому что придут и другие люди, которые, иншаллах, продолжат традиции ислама в этих деревнях. Может быть, это не будут татары уже. Может, это будут узбеки, может, это киргизы, может, это какие-то другие национальности, которые сейчас все больше и больше на территории России. Но им уже готовая инфраструктура есть. Буквально одну реплику. Вот, у нас
в школе 1186, Рос Джафарна видела, я думаю, многие, кто подписан в Инстаграм, как раз была неделя посвящена языкам. И вот там дети, которые родились в Москве, а там были у нас и узбеки, и таджики, и азербайджанцы, вьетнамцы, наши ученики школы, вот им задают вопрос, всем одним и тем же вопросом, и в основном у всех уже остался язык на уровне бытового, даже у них, при том, что у них есть государство. И они говорят, мы уже своего языка знаем только вот на уровне кухни, на уровне своего бытового. Поэтому то, что Рамиль Хазрат говорит, это процесс глобализации. И вот здесь как раз нужно сегодня думать о том, как мы можем использовать новые возможности, новые технологии, чтобы просто вот не исчезнуть вот в этих процессах глобализации. Поэтому это на самом деле проблема не только татар. Мы, конечно, переживаем за свой народ, за свою культуру. Мы вот имамы постоянно эту тему обсуждаем, как чтобы не были пророческими слова Гаяза Исхака через 200 лет ассимиляции, да, которую он 100 лет назад сказал. Вот что мы можем сегодня сделать, чтобы сохранить. Но это, я хочу сказать, не только нас касается, и это в том числе мигрантов, которые сегодня приезжают, в том числе и в Россию. Birincisinden urbanizasyon ve şehirleşme diye sözler. Şehirde Tatar medeniyeti yasal. 90'lı yıllarda Tatar şey eğitsem, Tatar yılgancında. Ukırıp yılı başları yer. Birinci tapar uzun ömrüme içtim Tatar tili. Hazır bile vekillikte, bunlarımız, varımız. Tatar tili hemen kubrak yanırık hem minulim Meskav Tatar medeniyeti Tatar tilinde var. Kup olmaz mı belki? Ama o Irak kampak amkire. Şehir Tatar medeniyeti yasarız. Şimdi global lizme kararında. Globalizm bilen cevap veriyor. Tatar ol bugünkü dünyada 30'a yakın var milletler grupası. Tatar Türkiye grubu var. 300 milyona yakın Türkiye grubu var. Евразияның күпме майданын алып тора. Шуңа күрә, әгәр дә татар мәдәнияте һәм теле көче җитми икән, якынлашыгыз милли кардәшләребез белән. Беренче чиратта татар үзе эчендә. Бернинди география, ботаника, анда теге Россиянең административ территориясына карамыйча татар бер. Икенчедән төрки халыклар Россиянең 40-ка якын. Иң якыны башкорт, Хакас һәм башкалар. Үзара. Üçüncüde башкорт кулынсыздар. Бүгүнләрне күрәшәбез. Һәм инде дөнья белән. Реально алып караганда ничек кенә яратабыз, юкмы, Россия белән нинди генә мөнәсәбәт булса да, Төркия доминанты инде соңгы 200 ел. Финляндияда шул Төркиягә таянып әзрәк үзен саклап калган. Шуңа күрә Төркия ул безгә бик якын дәүләт. Кересинчә без Россия белән аның мөнәсәбәтләре начар булганда да, якын айту ягында үз сүзебезне әйтергә тиеш булабыз. Чөнки Россия һәм Төркия бер булмыйча алар икесе дә югалталар гына, ымшыйлар. Икенче дәүләт, алар 6 дәүләт Төркия дәүләтләре. Барсында санамыйм, икенчесе Казакстан. 2000 километр уртак чик. Алар белән чиктәш башкорт, Алтай, Хакас, татар яши. Татар башкортны Казаклар үзләренең кеше жузларына кертәләр. Алар 300 жуздан тора, 300 кавымнан олы жуз уртажы кеше. Алар безне үзләренең бер кисәге дип атыйлар. Шуңа күрә Казакстан бүген чәчәк атып килә, әкрен генә. Тише. Менә глобализм ва шушындый глобаль консолидация, төрки консолидациягә җавап бирә. Яшьләр алга.